Baengh orn ndorm oc, mienh muoz-doic mbuo. Ziangh hoc taux nor mbuo yietc zungv hietv njiec mbuo nyei gong-bou, mbuo bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Dongh yiem ga'nyiec wuov deix yaac gunv bieqc, gu'nyuoz maaih dorngx jangv nyei, gu'nyuoz maaih dorngx gaux zueiz nyei. Naaiv yietc zungv bieqc daaih, mbuo zueiz zunv deix. Bungx m'zing mangc gaax maaih mienh muoz-doic yiem ganh norm dorngx daaih caux mbuo zoux leiz-baaix ndorm siang nyei fai, maaih kaeqv mienh nyei fai. Mv buatc maaih kaeqv mienh orqc, nzengc mbuo ganh jiu-baang mienh hnangv. A'hneiv aengx duqv buangh doic oc, mbuo bieqc siang-hlaax. Bieqc siang-hlaax daaih nor mbuo maaih, yaac aengx yiem siang-hnyangx nor mbuo maaih gong-bou camv nyei. Ih hnyangx buatc maaih camv nyungc wuic. Hitv deix dangh ninh mbuo zunh box nyei mienh oix dorh mbuo mangc taux wuic nyei jauv maaih camv nyungc nyei. COVID yaac ndau wuov bungx nqoi mbuo, hnangv naaic nor mbuo yaac gauh bungx laangc deix jiez gorn liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz lingh wuonh nyei gong. Morning, John. It's good to see your family. Longc hnyouv aengx duqv buangh maaih deix mienh muoz-doic, lauh deix mv duqv buangh, ih ndorm mbuo duqv buangh doic. Mbuo gapv hnyouv koi leiz-baaix oc. Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec haic Ziouv Yesu, bun yie mbuo aengx maaih qangx yiem yietc norm leiz-baaix jiex yietc norm leiz-baaix. Mv gunv maaih haaix nyungc hiuang hienv nyei sic haih buangh zuqc yie mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo nqaeqv jienv, tengx yie mbuo dangv jienv, tengx yie mbuo baengh orn nyei aengx duqv gapv doic yiem naaiv leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo zengc njiec nyei diemv-diemv qiex, yie mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc, se gorngv mv zeiz longc buoqc zaangc Ziouv, mv zeiz longc yiem tin-guoqv nyei gong, za'gengh mv maaih jaax-zinh yietc deix, nyungc-nyungc jiex jienv mingh hnangv. Yie mbuo hnyangx-jeiv yaac gox jienv mingh, ziangh hoc yaac nangv jienv daaih bun yie mbuo. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ih ndorm zipv yie mbuo nyei buoqc zaangc nyei sing-qiex, yie mbuo juangc jienv baaux nyei nzung, liuc leiz nyei gong-bou yietc zungv tov Ziouv Tin-Hungh dorh jauv yie mbuo, bun yie mbuo maaih yietc nyeic nyei fu-sux Ziouv oc. Dor-ziec haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm aac, good morning. Baengh orn ndorm yietc zungv yietc zungv mbuo jiez sin aac, souv jienv aac, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh aac. Weic zuqc nduov mbuo benx za'gengh longx haic, mbuo zuqc baav naaic mbuo mv jangx fai la'kuqv fai nduov mbuo souv jienv naaiv yietc zungv nyei benx yietc buangv, gorngv yietc guanh, yietc zungv sienx Giduc nyei mienh benx yietc norm family oc. Mbuo souv jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh naaic longx haic nyei fangx oc. Mbuo yaac a'hneiv haic ih ndorm mbuo njang-laangc nyei baaux ceng Ziouv Tin-Hungh, i nyei hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv nyungc oc. Aengx borqv jienv dongh Ziouv Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv nyungc oc. Mbuo baix jienv buoz ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienh nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienh nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv Singx Lingh buangh, dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Mbuo yietc zungv baaux nzung oc. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yietc zungv baaux nzung ceng. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Aamen. Haleluyaa. Mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yietc zungv, mbuo aengx souv jienv baaux. Yie oix ceng Tin-Hungh, Singx Diex Singx Dorn nyei oc. Yie oix ceng. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh Singx Diex, caux jienv Singx Dorn. Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc mbuo nyei lingh wuonh buoqc zaangc, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh loz-haaix, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh nyei. Yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh loz-haaix, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Oix baaux ceng Njoux Ziouv aac. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh loz-haaix, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Nyungc-nyungc mbuo fu-sux bun Ziouv Yesu. Ih mei besi nzuonx njiec nor, ziangh hoc mbuo tov mbenc mbuo hnyouv fongc horc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv meih gengh hlo haic. Laengz zingh Ziouv meih beu jienv mbuo, bun mbuo maaih nyungc-nyungc duqv mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv, maaih biauv yiem, jiex mingh jiex daaih maaih qaqv zoux gong. Zaangc Diex Tin-Hungh, yietc zungv se Ziouv bun yie mbuo daaih. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo maaih zinh nyaanh, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun zoux Ziouv nyei gong, longc zoux ziex nyungc. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh norm ziangh hoc. Ziouv meih se ceix fuqv bun yie mbuo camv haic, longx haic, bun yie mbuo gengh buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix bun Ziouv nyei oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu hlo nyei mbuo daux gaux. Aamen. Aamen. Tov zeiz lungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, daaih buangh nzengc. Dorh ziec Ziouv. Dorh ziec Ziouv Yesu nyei en ceng, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonv yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi, yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei dorn nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceng, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien dorn leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac gunv maaih loz-hnoi en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, zueih Ziouv nyei za'eix. Mbuo yietc zungv jiez sin baac ga'naaiv diuh oc. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv caux Bide juangc sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biomv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh, tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hnangv tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Meih mbuo sienx Yesu haih njoux mbuo nyei fai? Aamen oc. Mbuo sou jienv baaux ga'naaiv diuh. Ziouv aah! Yie oix meih zoux yie nyei hungh. Aamen. Naaiv bun mbuo maiv la'kuqv oc. Baamz deix nzung bun mbuo maiv la'kuqv. Ziepc nzaangc jaax Ziouv Yesu daic weic mbuo. Ziouv aah! Yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang-laangc nyei Ziouv. Bun mbuo maiv haih la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv. Ziouv daic weic mbuo. Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaic, siou maanc mienh nyei zuiz daaih. Yie oix cuotv mingh mangc Ziouv nyei. Yie oix cuotv mingh mangc Ziouv nyei sou, meih mbuo noic bueix nyei dorngx. Nzauh haic nyei gorx-youz biomv liuz meih, fin-mienh ziouc daaih mangc zoux. Bun mbuo maiv la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc jangx bun meih zoux Ziouv. Bun mbuo maiv la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv. Ziouv ndongc haaix hnamv mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic siouc kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih naaiv naaic, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Bun mbuo, bun yie hnoi-hnoi ndaam ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun mbuo baaux mbuo nyei mbuox Ziouv mbuo maiv la'kuqv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih naaiv naaic, siouc maanc mienh nyei zuiz daaih. Mbuo zueiz njiec duqv ih ndorm mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun mbuo. Baengh orn ndorm nzunc mbuo bieqc siang-hlaax daauh norm leiz-baaix mbuo jiu-baang duqv dingc daaih bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu 2000 lengh hnyangx duqv siev ninh nyei maengc weic mbuo lungh ndiev baamh mienh. Mbuo gapv zunv doic yiem naaiv se weic maaih mv norm jangx-hoc benx cuotv daaih. Liuz aeqv, bun mbuo cingx daaih haih duqv mbenc mbuo nyei maengc daaih yiem cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux naaiv donx singx hnaangx. Yie dorh mbuo mangc i yiemc Ging-Sou tengx mbuo mbenc hnyouv ndaangc mbuo zipv singx hnaangx. Mv donx singx hnaangx se za'gengh lengc jeiv haic, mv zeiz dongh wuov mbuo baamh mienh haaix dauh hnamv cuotv daaih, yaac mv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh ganh haih zoux duqv cuotv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh zoux weic mbuo hnangv. Liuz aeqv, mbuo zuotc mbuo zipv daaih ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nzipc jienv mingh. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 24 mingh taux 25 yiemc, bun mbuo jangx taux naaiv donx singx hnaangx nyei eix leiz. 24 yiemc, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Giduc siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. 25, zinh ndaangc meih mbuo se mingh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, mv baac ih zanc meih mbuo nzuonx daaih benx jienv, nzuonx daaih gan jienv ba'gi yungh Ziouv, dongh goux meih mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh. Mbuo oix maaih buonc nyanc singx hnaangx, jangx taux Ziouv Yesu, ninh duqv zoux mbuoqc horngh haic nyei sic, dongh wuov mbuo baamh mienh maiv haih zoux mv duqv. Ziouv Yesu hnangv nor zoux ziangx bun mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, yaac tengx mbuo ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zoux horpc hnangv. Hnangv nor mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo oix ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc zaah gaax mbuo nyei maengc. Mbuo duqv ei Ziouv Yesu fioux mbuo nzengc daaih. Mbuo ei jienv naaic ziangh mbuo nyei maengc yiem horpc Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Maaih deix mbuo haih yiem horpc ganh dauh, yiem horpc baamh mienh nyei nza'hmien, mv baac gauh longc jienv jiex se mbuo duqv yiem horpc caux Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei fai? Weic zuqc Ging-Sou gorngv naaiv benx mbuo duqv fioux nzengc nyei maengc, fingv jiez daaih mienh nyei maengc, se oix mbuo yiem horpc. Ziouv Yesu ninh siouc mun weic bun mbuo duqv longx, mv zeiz longx nyungc baav. Ging-Sou gorngv bun mbuo duqv longx nzengc. Longx nzengc se maaih ziex nyungc longx haic bun mbuo, mv daan mbuo nyei lingh wuonh hnangv, mv baac aengx tengx mbuo nyei ziangh maengc duqv longx caux jienv. Mbuo zinh ndaangc se benx yangh dorngc jauv nyei ba'gi yungh, za'gengh zien nyei. Aeqv, mbuo qiemx zuqc zien ba'gi yungh Ziouv mingh lorz dingx laaih nyei ba'gi yungh nzuonx daaih, aengx gan jienv ninh, muangx ninh nyei waac, haiz ninh nyei qiex, yaac zieqv duqv ninh nyei qiex. Hnangv nor mbuo dongh jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix, mbuo yietc zungv mbuo souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv zipv singx hnaangx caux singx wuom, dongh wuov mbuo jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix. Ndaangc mbuo zipv singx hnaangx singx wuom jangx jienv zaah mbuo nyei maengc, mangc gaax maaih norm dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh maiv horpc, mbuo oix zoux horpc. Tov jiu-baang mienh gox cuotv daaih tengx jienv dorh naaiv singx njuov caux singx wuom. Mangc gaax maaih Ceng. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv zangc jaax ninh ziangh liuz cuotv daaih. Ih zanc juangc jienv maeqv norm njuov, jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc huv zuqc mbaaix weic mbuo. Nor mbuo juangc jienv nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu. Mbuo aengx juangc jienv hopv naaiv zaanv biouv wuom, jangx taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc bu nziaamv, dongh liouc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo juangc jienv hopv. Mbuo juangc jienv baaux yietc diuh nzung dongh mbuo haih mbuox Ziouv Yesu gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo mv maaih haaix nyungc jaaix bun Ziouv Yesu, mv baac bun nzuonx dongh ninh bun nyei hnamv mbuo wuov. Mbuo juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo a'hneiv duqv Ziouv Tin-Hungh yiem ziepc nzaangc jaax zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo ih ndorm juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux meih za'gengh ndaam ziepc nzaangc jaax maiv hungh hec, yiem wuov ndiev ndau-baengh faaux mbong faaux taux wuov jiex Go^laa^go^taa Mbong. Ziouv Yesu nyei hanc gengh cuotv nzengc ziangh sin, zoux bun meih mau nzengc. Yaac mv daan naaic hnangv, zuqc mienh zoux doqc sai-yaiv meih yiem ziepc nzaangc jaax taux setv mueiz meih ganh guangc meih nyei maengc weic bun yie mbuo duqv longx. Ih ndorm nyei Ging-Sou tengx yie mbuo jangx taux gorngv yie mbuo duqv longx se weic Ziouv Yesu. Yie mbuo juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx, bun nzuonx dongh Ziouv Tin-Hungh bun nyei hnamv yie mbuo, bun yie mbuo jangx jienv Ziouv Yesu zoux nyei en, Tin-Hungh liouc nyei fuqv bun yie mbuo yietc liuz mv nzengc oc. Dor-ziec haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dongh wuov mbuo guenx ndau wuov nyei mienh waac wuov deix mbuo yiem naaiv gorngv mbuo guenx janx waac nor, mbuo yaac haih duqv njiec ga'ndiev mingh caux ninh mbuo buoqc zaangc yiem ga'ndiev duqv nyei. So for those of you who would like to stay up here for the sermon in Mien language, you're welcome to. And for those of you who feel comfortable in joining the English speaking service, you are welcome to go downstairs and join them now. Ih ndorm nyei hoc-dauh ganh nyungc deix nyei, ganh nyungc deix nyei. Jiex daaih i norm leiz-baaix wuov yie duqv dorh mbuo mangc taux mienv fai Saadaan nyei gong. Mienv nyei mbuox heuc haaix nyungc, ninh zoux nyei gong se haaix nyungc. Aeqv, ndau wuov nyei ih ndorm gorngv mbuo mangc wuov schedule nor, yie caux cing-jaa youz yie mbuo i dauh tiuv zunh doz nyei ziangh hoc. Ih ndorm yie dorh mbuo mangc taux fin-mienh. Fin-mienh se haaix nyungc? Mv baac gorngv duqv nzoih nor, ninh ziangh hoc ndaauv deix nyei, oix zuqc bun nqoi daaih zoux i borqv fai zoux i gouv fai zoux i douc. Ih ndorm mbuo mangc taux daauh kang liuz aeqv, jiex mingh taux yie zunh doz nyei ziangh hoc aeqv, mbuo duqv mangc da'nyeic kang. Mbuo mienh maaih i joux waac gorngv fin-mienh. Ndau wuov Janx nor maaih ndau wuov nyei gorngv zaqc nyei fai gorngv guenx nyei se yietc joux, angels. Mv baac mbuo mienh nor maaih i joux waac. Maaih mienh ndau wuov nyei haiz mbuo haiz jiex nyei, ninh mbuo gorngv fin-mienh. Liuz aeqv, aengx maaih joux heuc tin-cai. Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv fin-mienh, maaih deix mbuo gorngv tin-cai. Aav dangh yie dorh mbuo daaih mangc deix taux ndau wuov fin-mienh se haaix nyungc fai fin-mienh se haaix dauh. Fin-mienh, maaih deix hinc hnamv, maaih deix hinc buoqc zaangc, maaih deix hinc fu-sux, caux ndo wuov nyei maaih deix benx douc fienx. Fin-mienh maaih camv yiemc zoux camv yiemc gong. Pou-tong nor mbuo mangc, fin-mienh se maaih deix duqv dorh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh mingh bun taux mienh. Maaih deix, maaih yiemc baav fin-mienh ninh mbuo nyei gong se buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx maaih lengc jeiv nyei fin-mienh dongh Tin-Hungh paaiv mingh douc fienx, mingh douc fienx. Yaac aengx maaih fin-mienh dongh wuov Tin-Hungh bun qaqv bun lingc ninh mbuo dingc zuiz, dingc zuiz fai bun ninh mbuo mingh doix-dekc Saadaan. Mv zeiz dauh dauh fin-mienh haih mingh doix-dekc duqv Saadaan. Maiv zeiz dauh dauh fin-mienh maaih qaqv maaih lingc haih mingh caux ndo wuov nyei Saadaan fai Lucifer fai dongh wuov win-wangv wuov dauh doix-dekc duqv. Hnangv naaic Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbenc fin-mienh daaih liuc leiz camv yiemc gong. Yie dorh mbuo mangc taux fin-mienh nyei jauv-louc nor, ninh ndo wuov bun nqoi daaih benx biei caax fai biei nquaah. Ih ndorm mbuo haih mangc duqv taux fin-mienh yiem haaix daaih, aengx caux jienv fin-mienh se haaix nyungc. Dorh mbuo mangc gaax, fin-mienh yiem haaix daaih, fin-mienh aeqv se haaix nyungc. Da'faam dorh mbuo mangc taux fin-mienh maaih mau nyei dorngx. Dauh dauh fin-mienh ndo wuov nyei maaih mau nyei dorngx. Mbuo mangc gaax fin-mienh mau nyei dorngx naaic haaix nyungc. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv fin-mienh naaic henv, fin-mienh naaic ndo wuov nyei maaih qaqv maaih lingc. Mv baac fin-mienh nyei qaqv nyei lingc se Tin-Hungh paaiv njiec, Tin-Hungh juix njiec. Mbuo mv baac maaih mau nyei dorngx. Mbuo mangc zuov da'nyeic nzunc caux ndo wuov nyei fin-mienh se haaix nyungc. Da'feix caax mbuo oix mangc taux fin-mienh nyei gong-bou, fai fin-mienh naaic maaih mbu'ziex nzangh mbu'ziex yiemc fai haaix nyungc. Naaiv se zuov da'nyeic nzunc mbuo buangh mbuo daaih aengx mangc taux da'nyeic, da'faam caux da'feix. Ih ndorm nor mbuo mangc taux da'yietv caux da'nyeic. Fin-mienh yiem haaix daaih? Mbuo haih benx waac naaic, naaic gaax mbuo ganh, fin-mienh yiem haaix daaih? Fin-mienh benx daauh nyungc zeix daaih maaih maengc nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Se gorngv maaih mienh naaic gaax, fin-mienh yiem haaix daaih? Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se benx daauh nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv. Janx waac naaiv gorngv being, mbuo mienh mv haih lorz mv joux waac dongh wuov maaih maengc nyei, maaih maengc zeix daaih nyei. Gorngv ga'naaiv yaac maiv nzoih, ninh yaac maiv zeiz ga'naaiv. Mv baac dongh wuov zeix daaih maaih maengc nyei yiem wuov tin-dorngh. Fin-mienh se yiem Yesu zeix daaih yaac weic Yesu. Fin-mienh yiem Yesu zeix daaih yaac weic Yesu. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, nyungc-nyungc Tin-Hungh longc Yesu zeix daaih yaac bangc Yesu maaih yietc nyeic ziangh jienv. Hnangv naaic dongh wuov Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, ninh ziangh haaix zeix fin-mienh, Ging-Sou mv gorngv taux. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh se benx zeix daaih. Fin-mienh maaih deix yiem tin-dorngh zoux gong, bieqc cuotv yiem tin-dorngh. Fin-mienh maaih deix zoux gong yiem ndaamv-lungh. Tin-Hungh paaiv ninh mbuo nyei gong-bou njiec zoux gong yiem ndaamv-lungh. Liuz aeqv, aengx mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz, setv mueiz maaih deix fin-mienh zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Setv mueiz maaih deix fin-mienh zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Se gorngv mbuo jangx duqv yie gorngv jiex daaih i norm leiz-baaix nyei doz nor, mbuo jangx duqv gorngv dongh haaix yiemc fin-mienh oix zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Mbuo jangx duqv aqv. Dingc zuiz yiem deic nyuoqc nyei fin-mienh se benx baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yiem tin-dorngh zuqc zunc cuotv fai zuqc ndo wuov nyei heuc cuotv tin-dorngh liuz aeqv, njiec naaiv norm baamh gen. Ninh mbuo benx yiem tin-dorngh zunc cuotv nyei fin-mienh, dongh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei wuov yiemc fin-mienh. Ninh mbuo nyei setv mueiz hnoi se oix zuqc dingc zuiz yiem deic nyuoqc. Ko^lo^si nyei Ging-Sou mbuox mbuo, da'1 zaang 16 yiemc, Ko^lo^si da'1 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh longc ninh, ninh naaiv se Yesu. Tin-Hungh longc ninh zeix lungh yiem, Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Nzunc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longc Yesu yiem zeix lungh zeix ndau maanc muotc daaih. Maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Nzunc mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh zeix fin-mienh, bangc Yesu zeix, zeix daaih yaac weic Yesu, zeix daaih yaac oix zuqc kaux Yesu, bangc Yesu, maaih yietc nyeic nyei yiem, maaih yietc nyeic nyei liuc leiz ninh mbuo nyei gong-bou, maaih yietc nyeic nyei duqv zipv ninh mbuo nyei gong-buonc caux ninh mbuo nyei hnaangx-daauh caux ninh mbuo nyei hatc maaz. Ih dorh mbuo mangc, naaiv se benx ndau wuov nyei da'yietv mbuo duqv hoqc taux, mangc taux nyei jauv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv, mv zeiz baamh mienh kungx bangc Yesu zeix daaih, mv baac liemh jienv fin-mienh yiem lungh yiem ndau nyungc-nyungc Tin-Hungh bangc Ziouv Yesu, mv norm mbuox bangc Ziouv Yesu nyei, benx Tin-Hungh nyei, benx Tin-Hungh nyei qaqv, benx maaih hatc maaz nyei qaqv, Tin-Hungh nyei Dorn, bangc ninh maaih yietc nyeic nyei zeix daaih, bangc ninh maaih yietc nyeic nyei ziangh jienv. Hnangv nor da'yietv joux waac naaic mbuo duqv mi'aqv, mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Hnangv nor dorh mbuo mingh mangc da'nyeic, fin-mienh se haaix nyungc? Fin-mienh se haaix nyungc? Fin-mienh se benx, mbuo haih mangc maaih yietc yiemc se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Fin-mienh maaih yietc yiemc se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mbuo mingh mangc yiem Hipv^lu waac, mingh mangc zaah taux yiem Hipv^lu waac nor, ninh mbuo Hipv^lu waac gorngv malak. Aeqv, ndau wuov nyei yiem Hipv^lu waac naaic gorngv taux 213 nzunc, gorngv taux fin-mienh benx douc waac mienh. Naaiv yiem Loz Ging-Sou. Yiem Loz Ging-Sou, ndau wuov nyei ninh mbuo saauv taux, nzamc taux ndau wuov nyei fin-mienh benx douc waac mienh 213 nzunc. Nzunc mbuo mangc taux Gikc waac. Gikc waac heuc angelos. Angelos gorngv taux 185 nzunc. 185 nzunc gorngv fin-mienh benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Liuz mbuo zorqv daaih bun nqoi fin-mienh bun nqoi benx buo yiemc. Fin-mienh bun nqoi benx buo yiemc, dongh jangx yie gorngv wuov. Maaih yietc yiemc se benx mbuo heuc tin-cai. Tin-cai nyei gong se buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo mv zeiz dongh wuov Tin-Hungh paaiv mingh mborqv jaax nyei wuov yiemc fin-mienh. Tin-cai nyei gong se ndorm zinh nziouv hmuangx gapv zunv ei Tin-Hungh dingc daaih nyei yietc nyeic, dingc daaih nyei hnoi-nyieqc, dingc daaih nyei ziangh hoc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Aengx maaih yietc yiemc mbuo heuc fin-mienh, dongh wuov benx douc waac mienh fai benx douc fienx nyei mienh. Maaih yiemc mbuo heuc douc waac mienh fai douc fienx nyei mienh. Mbuo buatc Ging-Sou ziex norm dorngx Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh douc fienx mbuox mienh. Buatc camv haic oc, lengc jeiv nyei nqaengc haic yiem Maa^li^yaa nyei maengc, yiem Yo^han ziex norm dorngx dongh wuov Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh douc fienx, mingh laauc yaangh taux nqa'haav hingv fai laauc yaangh taux wuov ndaangc hingv oix benx cuotv nyei jauv wuov. Liuz aeqv, mbuo aengx mangc fin-mienh maaih njoux mienh. Maaih njoux mienh benx mborqv jaax nyei bieiv, hnangv ndau wuov nyei Michael. Michael benx yietc dauh ndau wuov Tin-Hungh paaiv mborqv jaax bieiv gengh henv haic wuov dauh. Mbuo aengx buatc ndau wuov nyei, aengx maaih mbuox heuc Gabriel, dongh wuov Tin-Hungh yaac paaiv mingh doix-dekc caux Saadaan. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mangc Ging-Sou setv mueiz daaih, Tin-Hungh oix bun Michael wuov dauh mingh doix-dekc caux Saadaan mborqv domh jaax, setv mueiz nyei domh jaax. Hnangv naaic mbuo buatc fin-mienh se gorngv mbuo paaiv daaih cou-cou nyei nor, mbuo haih bun nqoi buatc buo yiemc. Maaih yiemc se benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih yiemc aeqv, benx douc fienx, ninh mbuo nyei gong se Tin-Hungh paaiv mingh douc fienx hnangv. Aeqv, maaih yiemc Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun ninh mbuo maaih hangh dauh, maaih deix mingh njoux mienh, buatc mienh buangh zuqc sic ndortv maengc aqv, gaanv jienv mingh njoux ninh mbuo. Yiem ndau wuov nyei Loz-Ging-Sou, Siang-Ging-Sou mbuo buatc ziex norm dorngx, Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh njoux, mingh njoux mienh. Maaih deix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv caux ninh mbuo win-wangv mborqv jaax, mborqv gau jaax maiv hingh aqv, suei aqv. Mangc daaih za'gengh daic aqv, zoux maiv hingh aqv. Tin-Hungh oix zuqc bun fin-mienh mingh mietc ninh mbuo nyei win-wangv. Ndaangc ninh mbuo mborqv jaax, ndaangc da'nyeic ndorm mborqv jaax wuov muonz, Tin-Hungh bun fin-mienh mingh mietc nzengc ninh mbuo nyei win-wangv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv fin-mienh zoux nyei gong naaic maaih camv yiemc haic. Liuz aeqv, maaih deix mingh caux Saadaan doix-dekc, mingh doix-dekc mienv fai doix-dekc Saadaan. Mbuo mangc taux buoqc zaangc. Fin-mienh maaih yietc yiemc ninh mbuo nyei gong buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic biomv jorng biomv nzatc biomv lorh, mv hiuv duqv gorngv mborqv lorh nzox daanh baah la'haaix deix naaic maiv hiuv maiv mengh baeqc weic zuqc tin-dorngh Tin-Hungh mbenc daaih nyei jauv, ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh mv duqv mbuox taux mbuo gorngv tin-dorngh ndau wuov nyei mienh buoqc zaangc nyei ziangh hoc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor zueiz, hnangv haaix nor baaux haaix nyungc nzung, Ging-Sou mv gorngv muonc. Mbuo mingh taux wuov ziouc daaih duqv buatc duqv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih yietc yiemc fin-mienh, mbuo mienh heuc tin-cai. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei gong gauh camv se buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, ndau wuov nyei dongh waac fangx nyei janx tengx mbuo waac fangx daaih bun mbuo bieqc hnyouv gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fin-mienh naaic gengh maaih zingh qiex baaux nzung, maaih deix mborqv lorh mborqv nzox, nyienz daanh baah la'haaix yaac za'gengh liouc Tin-Hungh bun ziangx ninh mbuo maaih ziangx mv deix zingh nyeic. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei gong ninh mbuo yaac gengh ziepc zuoqv nyei zoux. Mv gunv ndau wuov nyei maaih haaix nyungc haih zoux bun ninh mbuo pioux piatv ninh mbuo nyei gong, mv baac ninh mbuo longc jienv, mv maaih guv guaix nyei jauv daaih haih yuoqc ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Dongh maaih guv guaix nyei hnyouv wuov dauh zuqc zunc njiec baamh gen mi'aqv. Zuqc zunc ndau wuov nyei cuotv tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih. Hnangv naaic ih zanc yiem njiec tin-dorngh nyei fin-mienh fai tin-cai m'deix, ninh mbuo benx nyei gong gengh ziepc zuoqv haic, gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc ninh mbuo zeix daaih nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Dinh hnoi mbuo yaac oix maaih buonc caux jienv tin-cai, caux jienv fin-mienh buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh maaih zingh nyeic baaux nzung kuv muangx haic. Maaih ziex dauh maaih zingh nyeic nyienz lorh nzox liouc haic. Baac mingh taux tin-dorngh, mbuo buatc yiem wuov nyei nyungc-nyungc maaih nzoih maaih dunh yunh, mbuo nyei buonc se caux jienv fin-mienh fai tin-cai buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh hnangv. Gengh zuonv duqv norm qangx, oix buatc haic nzueic nyei jauv, oix buatc maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc waac, benx mienh waac, ba'miuh waac, lungh ndiev maaih ziex cin nyungc waac, mingh taux tin-dorngh mbuo longc yietc nyungc waac. Haaix nyungc waac? Mv dungx naaic yie, yie maiv hiuv. Ging-Sou yaac maiv gorngv. Mingh taux wuov mbuo juangc yietc nyungc waac, se dongh Tin-Hungh mbenc bun mbuo wuov nyungc waac. Ging-Sou, yie dorh mbuo mangc yiem Laauc Yaangh Ging-Sou. Laauc Yaangh Ging-Sou da'7 zaang 11 mingh taux 12, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yietc zuangx fin-mienh souv weih gormx hungh weic caux mienh gox cuotv ndaangc wuov dauh ceng Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc fin-mienh nyei gong. Ninh mbuo haih yietc dauh i dauh nyei mingh, fai ninh mbuo haih benx ziangh guanh nyei mingh, fai ninh mbuo haih benx domh guanh nyei mingh, yiem deix Tin-Hungh paaiv ninh mbuo. Zoux mbuoqc horngh nyei sic yaac Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux. Ninh mbuo ganh mv la'guaih mingh hnangv mienv nor mingh ceux, hnangv wuov mienv benx yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh, mingh zoux hoic mienh, mingh la'nyauv mienh, mv dauh mingh zoux wuov nyungc, mv dauh mingh zoux wuov nyungc, maaih deix ziangh guanh ziangh guanh nyei mingh zoux hoic mbuo baamh mienh. Fin-mienh nyei gong mv hnangv naaic. Tin-Hungh paaiv haaix dauh mingh zoux haaix nyungc, ninh mbuo ei jienv wuov ziepc zuoqv nyei zoux. Haaix zanc mingh, mbu'ziex dauh mingh, ziangh guanh nyei fai fiuv-guanh, ninh mbuo ei wuov mingh. Da'nyeic mbuo buatc taux fin-mienh maiv maaih orv sin hnangv mbuo baamh mienh. Fin-mienh maiv maaih orv sin hnangv mbuo baamh mienh. Fin-mienh gaengh guon jienv, mv zuqc qiemx zuqc gaengh, mv qiemx zuqc gingx koi, ninh haih bieqc duqv nzengc. Fin-mienh biauv yiem ndongc haaix ndipc, guon ndongc haaix longx, forv ndongc haaix, yaac guon fin-mienh maiv jienv. Fin-mienh ninh benx yietc buonc maaih ndo wuov, maaih lingc, benx doz, benx janx waac gorngv spirit. Haaix ndau ninh yaac haih mingh duqv taux. Mv maaih haaix nyungc haih laanh haih dangv duqv fin-mienh. Mbuo baamh mienh maaih sin, se gorngv dorngx hepc deix, gaengh hepc deix nor, mbuo mv haih mbenc mv cuotv aqv, weic zuqc maaih mbungv. Tin-Hungh zeix daaih mbuo baamh mienh maaih mbungv, ziangh norm mbungv-qorng naaiv caengx jienv gu'nyuoz mau nyei dorngx, mba'nziu, hlan, piom, jaang, janx, ziex nyungc. Mbuo mienh maaih janx nyei fai? Hiuv duqv gorngv maaih, hiuv duqv gorngv saeng-kuv maaih janx nyei, mbuo mienh maaih jaang nyei, mv baac hiuv duqv gorngv maaih janx fai mv maaih. Yaac mv zeiz benx ndie-sai nor maiv hiuv aqv, norm dorngx tov mv dungx naaic yie. Tin-Hungh zeix mbuo nyei mbungv daaih caengx jienv gu'nyuoz mau nyei dorngx. Liuz aeqv, se gorngv dorngx hepc nor, mbuo mv haih mbenc mv jiex weic zuqc mbuo nyei mbungv ndaauv, mbuo nyei mbungv ninh maaih qorng caengx jienv. Gauh camv mbuo nyei nqorngv-korqv, mbuo nyei m'nqorngv naaiv. Se gorngv mbuo nyei m'nqorngv nzunx duqv mingh nor, mbuo nyei sin naaic mbuo haih hlengx daaih haih bieqc duqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'nqorngv haaix norm dorngx hepc, mbuo nyei m'nqorngv naaic bieqc mv duqv nor, mbuo nyei sin naaic mv gunv meih hnangv haaix nor kengx haaix nor hlioux yaac gauh aqc bieqc mv duqv. Hnangv nor, fin-mienh se maiv maaih orv sin hnangv mbuo baamh mienh. Weic fin-mienh mv maaih orv sin liuz, fin-mienh mv maaih mun, mbuo mv haih daix fin-mienh. Mbuo buatc fin-mienh mbuo longc nzuqc nzopv ninh, nzopv maiv duqv, nzopv maiv zuqc. Mbuo dorh douz buov ninh, buov maiv zuqc. Mbuo dorh wuom gunx ninh, gunx maiv duqv. Ninh maiv maaih ndo wuov nyei orv sin hnangv mbuo baamh mienh. Da'faam, fin-mienh maiv zeiz yietc liuz yiem. Fin-mienh maiv zeiz yietc liuz yiem. Norm dorngx aqc duqv deix bieqc hnyouv nyei oc. Fin-mienh maiv zeiz yietc liuz yiem. Fin-mienh se mv zeiz ndo wuov nyei wuov immortal. Fin-mienh naaic zeix daaih hnangv. Nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic ei Tin-Hungh dingc hnoi-nyieqc bun ninh mbuo. Kungx Tin-Hungh ganh yietc liuz yiem, Tin-Hungh maiv maaih hnyangx-jeiv, Tin-Hungh maiv maaih hnoi-nyieqc gunv ninh. Fin-mienh naaic benx zeix daaih hnangv mbuo baamh mienh nor, maiv haaix dauh haih ziangh duqv ndongc haaix lauh, lauh ndaauv haic, ih jaax hnoi baeqv lengh deix baav hnangv ninh daaih ndo wuov nyei, maiv haih ziangh gauh ndaauv naaic aqv. Fin-mienh nyei hnyangx-jeiv ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv, mv baac weic fin-mienh benx zeix daaih, fin-mienh maiv zeiz yietc liuz yiem. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc taux haaix nzengc, taux wuov daaih nzengc mi'aqv. Tin-Hungh oix mietc nzengc yietc zungv fin-mienh, ninh ganh aengx zeix siang, Tin-Hungh yaac haih zoux duqv. Hnangv nor, ndo wuov hiuv duqv gorngv fin-mienh se maiv zeiz yietc liuz yiem. Weic zeix daaih, nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, mv zeiz weic yietc liuz. Ei ninh nyei Ziouv zeix ninh daaih duqv mbu'ziex mbu'ziex hnangv. Mbuo mangc mbuo nyei cell phone. Mbuo nyei cell phone naaic, mv gunv ndongc haaix lauh, mbuo mv gunv ndongc haaix siang mbuo maaiz daaih, hnyangx baav liuz aeqv, maaih ziex nyungc jiez gorn maiv zoux gong aqv. Jiez gorn mv zoux gong jienv mingh camv hnyangx deix liuz nor, za'naaic liemh mv zoux gong aqv. Computer yaac fih hnangv nyei. Mbuo maaiz daaih mbuo yaac oix zuqc ndo wuov update jienv ninh nyei gong fai ninh mbuo mbenc daaih nyei jaa-sic wuov, mbuo oix zuqc aengx ndo wuov borqv jienv, borqv jienv, borqv jienv mingh. Hnangv naaic nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh maaih ziangh hoc nzengc hnoi-nyieqc, maaih ziangh hoc nzengc ninh zoux gong nyei jauv. Da'feix, fin-mienh maiv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Fin-mienh maiv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Fin-mienh haih zoux zuiz. Mbuo buatc ndo wuov nyei Saadaan zinh ndaangc, ninh benx nzueic haic nyei fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih. Siangx maaih mbuox heuc lungh ndorm nziouv hleix, nzueic gau. Ninh zungv haih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Liuz yaac maaih fin-mienh camv gau yiem tin-dorngh yaac baamz zuiz muangx Saadaan nduov ninh mbuo mingh buoqc zaangc Saadaan. Hnangv naaic, fin-mienh se maiv zeiz dunh yunh nyei baamh mienh fai mv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Mv maaih yietc nyungc zeix daaih nyei cing-nzengc. Mienh muoz-doic, yie gorngv nzunc, maiv maaih yietc nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv cing-nzengc fai dunh yunh taux daauh. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh nduqc dauh dunh yunh cing-nzengc taux daauh. Nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv naaic, ninh maaih uix, ninh maaih la'hlopv, ninh haih maaih zoux waaic. Mbuo mangc fin-mienh hungh heh haih tengx mbuo bieqc hnyouv aqv. Tin-Hungh zeix daaih yiem tin-dorngh, longx-longx deix deix, mv maaih yietc aax ndo wuov haaix nyungc guoqv ninh mbuo, mv maaih yietc nyungc la'hlopv nyei jauv nitv zuqc ninh mbuo. Hnangv haaix nor ninh mbuo haih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yiem tin-dorngh? Hnangv naaic, fin-mienh se maiv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Da'hmz, fin-mienh maaih deix mangc duqv buatc, caux maaih deix mbuo mangc maiv buatc. Yiem deix fin-mienh oix, ninh daaih caux mbuo gorngv waac yiem jienv mbuo ga'hlen, ninh oix bun mbuo buatc nor mbuo haih buatc, yiem Ging-Sou mbuo buatc nyei. Maaih deix ndo wuov nyei fin-mienh mingh dangv jauv, mingh laanh jauv, maaih dauh baav buatc, baac dauh baav liemh mv buatc, haiz qiex mbui hnangv, mv buatc. Hnangv mbuo buatc ndo wuov nyei Baulo, Tin-Hungh mingh caux ninh gorngv waac, Yesu mingh caux ninh gorngv waac, ninh mbuo haiz nyei, haiz qiex nyei. Maaih deix Tin-Hungh zungv bun fin-mienh mingh dangv jienv ndo wuov nyei Maali buatc fai lorh torh buatc, mv baac dongh geh ninh wuov dauh mv buatc. Hnangv naaic, fin-mienh se gorngv oix hinc ninh nyei buonv-sin bun mbuo mangc, fin-mienh haih hinc duqv. Mv baac maaih qangx fin-mienh zoux nyei gong mv bun mbuo buatc, mv baac bun mbuo haiz ninh nyei qiex. Fin-mienh mbuo mv haih hluo mv zuqc, weic zuqc ninh mv maaih sin, mv maaih orv, mv maaih mbungv hnangv mbuo liuz aeqv, mbuo mv haih hluo mv zuqc ninh. Hnangv wuov janx-daic, fai mbuo gorngv janx-daic, mv gunv mienh daic, ninh daic mingh aqv. Liuz aeqv, mbuo buatc ninh nyei njoix, mbuo buatc ninh nyei njoix, mbuo oix mingh caa jienv ninh mborqv, oix mingh caa jienv ninh ndo wuov nyei doix-dekc, mv duqv, nanv ninh mv duqv, nanv ninh mv zuqc, weic zuqc ninh mv maaih ndo wuov mbungv, mv maaih sin, mv maaih orv, liuz nanv ninh mv zuqc. Fin-mienh maaih sin nyei. Fin-mienh maaih sin nyei, mv baac dongh wuov mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nyei sin. Tin-Hungh zeix ninh nzoih nzengc mi'aqv, benx yietc dauh fin-mienh mi'aqv. Mv baac ninh mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh, dongh wuov maaih sin maaih nziaamv. Jiex mingh da'luoqc, mbuo mangc taux gaax fin-mienh se haaix nyungc. Fin-mienh se maaih camv haic. Fin-mienh gengh maaih camv haic. Maiv hiuv dingc ndongc haaix camv. Mbuo yaac mv haih saauv duqv nzengc. Mbuo mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv nzengc fin-mienh ndongc haaix camv. Hnangv wuov yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei hleix nor, Tin-dorngh nyei hleix naaic maaih camv gau, mbuo mv haih saauv mv nzoih, mv haih saauv mv nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv hiuv duqv maaih mbu'ziex hnangv mbuo ganh nyei fu'jueiv. Hmuangx caux ndau wuov naaiv njiec gorngv deix waac, naaiv njiec gorngv maaih dauh m'sieqv dorn, ndau wuov nyei maaih liuz 40 dauh fu'jueiv. Maaih 40 dauh fu'jueiv, Janx mingh naaic gaax ninh, meih jangx duqv nzengc yietc zungv meih fu'jueiv nyei mbuox nyei fai? Meih zieqv duqv ninh mbuo nyei hmien nyei fai? Yie hmuangv maaih ndau wuov biaa dauh fu'jueiv, hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox nyei, hiuv duqv ninh mbuo nyei hmien mueic nyei, zieqv duqv ninh mbuo nyei qiex nyei, mv baac yie jangx mv duqv ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi nzengc. Hiuv duqv mbuo haih jangx duqv. Yie jangx mv duqv, maaih biaa dauh fu'jueiv hnangv, ninh mbuo nyei cuotv seix hnoi, ninh mbuo nyei ninh saeng naaic yie jangx maiv duqv nzengc. Liemh yie ganh nyei maaih jangx yie la'kuqv nyei. Hnangv naaic fin-mienh maaih camv haic dongh wuov mbuo mv haih hiuv nzengc. Yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou. Ging-Sou gorngv taux fin-mienh 250 lengh nzunc yiem Ging-Sou. Ging-Sou gorngv taux fin-mienh, yietc zungv gorngv taux fin-mienh nyei jauv 250 lengh nzunc. Mangc gaax Hipv^lu 12 zaang 22 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Hipv^lu 12 zaang 22 yiemc gorngv, Meih mbuo mingh nyei se mingh taux Si^on Mbong, taux yiem tin-dorngh nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei zingh, yaac maaih ziex cin ziex waanc fin-mienh yiem wuov. Hipv^lu mbuox mbuo gorngv fin-mienh naaic maaih ziex cin ziex waanc nyei, kungx yiem wuov ndau wuov nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem wuov yietc norm mbong wuov, Si^on Mbong wuov hnangv. Kungx yiem Si^on Mbong, Tin-Hungh zungv paaiv ziex cin ziex waanc nyei mienh, ziex cin ziex waanc nyei fin-mienh tov zuiz mingh wuov norm mbong. Hnangv naaic, dongh wuov Tin-Hungh maiv duqv paaiv mingh wuov Si^on Mbong nyei corc maaih ndongc haaix camv mbuo yaac mv hiuv. Aengx Laauc Yaangh Sou da'5 zaang 11 yiemc gorngv, Yie aengx mangc yaac haiz maaih cin-cin waanc-waanc nyei fin-mienh nyei qiex. Naaiv se Yo^han oc. Yo^han, Tin-Hungh bun ninh laauc yaangh ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh buatc. Liuz mv daan ninh duqv buatc hnangv, ninh aengx haiz cin-cin waanc-waanc nyei fin-mienh nyei qiex. Fin-mienh weih jienv hungh weic caux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix mienh gox. Mbuo maiv ziangh hoc gorngv taux wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv naaic haaix dauh, wuov deix mienh gox naaic haaix dauh, mbuo maiv ziangh hoc gorngv taux naaic. Mv baac bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh gengh mbenc fin-mienh camv haic, cin-cin waanc-waanc nyei. Mbuo dongh wuov mbuo baamh mienh zungv maiv maaih waac gaux saauv, maiv maaih waac gaux gorngv. Da'cietv nyungc, fin-mienh se haaix nyungc? Fin-mienh se guai haic caux maaih cong-mengh camv haic. Fin-mienh guai haic, maaih qaqv maaih lingc, maaih cong-mengh camv haic, mv baac hnangv haaix nor, maiv ndongc Tin-Hungh. Maiv ndongc Tin-Hungh. Saadaan guai haic aqv. Maaih guv guaix za'eix longx haic aqv. Maaih mbuox camv gau. Mienh muoz hiuv doic hiuv nyei fai? Saadaan nyei mbuox camv gau, gauh camv jiex Tin-Hungh nyei mbuox. Weic ninh mauv nyei jauv kungx zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic nyei. Saadaan maaih mbuox camv jiex ndaangc mi'aqv. Fin-mienh yaac maaih camv. Fin-mienh maaih cong-mengh longx, maaih banh zeic longx. Saadaan zungv gamh nziex, mienv zungv oix zuqc ndo wuov suei, mv baac maiv ndongc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh benx zeix ninh mbuo daaih wuov dauh. Mbuo mangc Da'nyeic Saa^mu^en 14 zaang 20 yiemc. Da'nyeic Saa^mu^en 14 zaang 20 yiemc, dongh wuov yiem mbu'ndongx mingh dueiv wuov oc. Se gorngv buatc ndo wuov nyei, mbuo buatc yie an jienv A fai A nor, naaic se yiem mbu'ndongx daaih gorn wuov douc. Se gorngv ndo wuov mbuo buatc ndo wuov nyei B fai Bo, nqa'haav setv dueiv nor bun cing gorngv taux dongh wuov yiem mbu'ndongx mingh nqa'haav wuov douc, dongh naaic yiemc Ging-Sou lorqc, mv baac yiem gorn wuov douc fai yiem dueiv wuov douc nyungc. Naaiv mbuo mangc taux yiem dueiv wuov douc. Mv baac yie nyei Ziouv maaih cong-mengh hnangv Tin-Hungh nyei fin-mienh, haih hiuv duqv lungh ndiev nyei yietc zungv sic. Yiem naaiv mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh gauh hiuv nyungc-nyungc ninh zeix daaih nyei. Tin-Hungh gauh hiuv fin-mienh, Tin-Hungh gauh hiuv Saadaan, Tin-Hungh gauh hiuv duqv mienv. weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Da'betv, mbuo buatc fin-mienh maiv maaih hnyangx-jeiv hnangv mbuo baamh mienh dingc daaih. Tin-Hungh bun ninh mbuo ziangh ndongc haaix lauh naaic mbuo mv hiuv. Mbuo baamh mienh naaic, yiem ndau wuov Loz Ging-Sou, mbuo buatc yiem lungh ndiev ziangh duqv lauh jiex ndaauv jiex wuov dauh mienh nyei hnyangx-jeiv, mienh muoz-doic jangx duqv nyei orqc. Ninh ziangh duqv 969 hnyangx. 969 hnyangx benx ziangh duqv lauh ndaauv jiex wuov dauh baamh mienh, dongh wuov mbuo gorngv maaih ga'sie nutv nyei mienh, naaic se benx zuiz-mienh. Aeqv, cuotv liuz naaic mv maaih haaix dauh ziangh duqv ndongc ninh ndaauv aqv. Mv baac fin-mienh nyei hnyangx-jeiv ndongc haaix ndaauv mbuo mv hiuv, kungx Tin-Hungh ganh hiuv. Ko^lo^si 1 zaang 16 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih, maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh yietc zungv zeix daaih hnyangx-jeiv maaih ndaauv nangv naaic mbuo mv hiuv, kungx Ziouv Tin-Hungh hiuv hnangv. Da'juov nyungc, fin-mienh se haaix dauh? Fin-mienh maaih domh qaqv caux domh lingc. Fin-mienh maaih domh qaqv caux domh lingc, dongh wuov mbuo baamh mienh mv maaih. Mbuo haih buatc yiem 2 Bide 2 zaang 11 yiemc. Mbuo yaac haih buatc yiem Singx Nzung Sou 103:20 yiemc, aengx caux jienv Laauc Yaangh Sou 18 zaang 1 yiemc. Maaih camv nyei, yie dorh mbuo mangc i ziex yiemc hnangv. 2 Bide 2 zaang 11 yiemc gorngv, maiv gunv fin-mienh maaih lingc maaih qaqv gauh henv naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-mienh, fin-saeng. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se benx mienv fai benx Saadaan. Fin-mienh yaac maiv longc doqc nyei waac yiem Ziouv nyei nza'hmien gox maaih njang-laangc wuov deix. Fin-mienh mv zeiz maaih hnyouv cunv. Fin-mienh mv maaih guv guaix hnyouv. Hnangv Saadaan, Saadaan naaic gox mbuo. Saadaan kungx lorz qangx mingh gox mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Yietc hnoi ninh mingh gox Tin-Hungh ziex nzunc taux mbuo, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac fin-mienh mv maaih gox zongc. Fin-mienh mv maaih mingh ndo wuov nyei mingh gox Tin-Hungh taux mbuo baamh mienh zoux nyei jauv. Fin-mienh maaih hnyouv korv-lienh. Fin-mienh maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh paaiv ninh mbuo longc zoux nyei gong. Fin-mienh gengh maiv maaih guv guaix hnyouv hnangv mbuo baamh mienh fai hnangv Saadaan. Mbuo buatc Singx Nzung 103:20 yiemc, meih mbuo ninh nyei fin-mienh aah! Meih mbuo ninh nyei fin-mienh aah! Dongh ei jienv ninh hatc nyei waac, se muangx ninh nyei waac, maaih domh qaqv nyei fin-mienh oix zuqc ceng Ziouv. Tin-Hungh bun fin-mienh maaih ziex nyungc banh zeic, maaih ziex nyungc gong-bou, maaih ziex nyungc qaqv. Aa deix mbuo mangc muonc, Tin-Hungh taaih haic mbuo baamh mienh. Tin-Hungh taaih haic ninh ginv daaih nyei mienh. Yiem Ging-Sou, maaih dorngx Ging-Sou zungv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh beiv taux fin-mienh. Maaih Ging-Sou gorngv taux mbuo sienx nyei mienh, ninh zungv ziangx gorngv taux fin-mienh. Mbuo aengx mangc yiem Laauc Yaangh 18 zaang 1 yiemc. Ging-Sou gorngv, nqa'haav yie aengx buatc ganh dauh fin-mienh yiem tin-dorngh njiec daaih. Ninh maaih hatc maaz hlo haic, ninh nyei njang-laangc yaac ziux baamh gen njang. Tin-Hungh bun laanh baav, dauh baav, nyungc baav, yiemc baav fin-mienh gengh maaih hatc maaz hlo haic. Hatc maaz hlo gau, siangx ziux njang bun baamh mienh. Mbuo buatc Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, maaih ndo wuov nyei, maaih hleix dorh jauv. Maaih hleix dorh jauv yaac aengx maaih fin-mienh njiec daaih juangc jienv buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor fin-mienh se faaux faaux njiec njiec liuc leiz Tin-Hungh mbenc nyei gong. Mbuo yaac aengx buatc da'ziepc nqa'haav laai wuov nyungc, fin-mienh kungx gorngv benx gauh camv, kungx gorngv benx m'jangc. Yiem Ging-Sou kungx gauh camv gorngv benx m'jangc, m'jangc dorn, mv gorngv taux m'sieqv dorn. Ging-Sou gauh camv gorngv taux fin-mienh se benx neutral fai benx m'jangc, mv gorngv taux gorngv benx m'sieqv dorn. Mv baac mbuo buatc Janx waac fangx, mbuo buatc Janx waac fangx fin-mienh benx m'sieqv dorn nyei fangx zeiv camv nyei. Ging-Sou mv duqv bun paaiv cing gorngv ndo wuov nyei fin-mienh naaic maaih mbu'ziex m'jangc, maaih mbu'ziex m'sieqv, weic zuqc m'jangc m'sieqv se benx mbuo baamh mienh hnangv. Yiem tin-dorngh nyei m'jangc m'sieqv nyei jauv mv longc jienv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx gauh camv se kungx gorngv taux fin-mienh ndo wuov nyei benx m'jangc. Ndaa^ni^en 12 zaang da'yietv yiemc mbuo buatc, wuov zanc goux mienh nyei baeqc fingx wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, oix jiez daaih. Ziex dauh domh fin-mienh bieiv nyei mbuox naaic gauh camv se benx m'jangc dorn nyei mbuox, benx m'jangc nyei mbuox. Mv maaih dongh wuov Ging-Sou nyei mbuox gorngv taux fin-mienh nyei mbuox naaic maaih m'sieqv dorn nyei mbuox. Mv gunv hnangv nor mbuo mv longc jienv lorqc. Mv baac maaih mienh longc jienv haic, maaih mienh mingh haih bieqc hnyouv dorngc. Ndaa^ni^en da'juov zaang 21 yiemc, corc daux gaux jienv wuov zanc, yie buatc dongh zinh ndaangc yiem wuov nzunc laauc yaangh nyei sic wuov dauh mienh, Ge^mbe^lien, siepv-siepv nyei, naaiv ndo wuov Meiv Guoqv nyei Gabriel, mbuo mienh waac faan daaih gorngv ndo wuov nyei gaa, tov zuiz, Gaa^mbe^lien. Gaa^mbe^lien siepv-siepv nyei ndaix daaih lorz yie. Wuov zanc se lungh maanz-hmuangx fongc horc ziec nyei ziangh hoc. Gabriel fai Gaa^mbe^lien naaiv, Tin-Hungh bun ninh siepv haic. Ninh yiem norm ziangh hoc, ninh mingh norm mungv njoux mienh. Aav dangh Tin-Hungh aengx paaiv ninh mingh caux Saadaan doix-dekc yiem norm dorngx, ninh aengx siepv nyei mingh wuov. Aav dangh mbuo ndo wuov baamh mienh fai ninh nyei baeqc fingx mienh maaih sic maaih haaix nyungc nor, Tin-Hungh paaiv Gabriel ndo wuov nyei Gaa^mbe^lien naaiv siepv nyei mingh njoux mienh. Ninh gengh benx maaih qaqv maaih lingc. Ninh, mbuo yiem Ging-Sou mbuo buatc maaih ziex nzunc fin-mienh ndaam jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv nzuqc ndaauv, souv jienv yiem jauv-hlen fai dangv jienv jauv. Hnangv naaic, naaiv benx yietc dauh ndo wuov nyei fin-mienh nyei mbuox, dongh mbuo haiz guenx haiz camv yiem Ging-Sou yaac benx ndo wuov m'jangc. Mbuo aengx buatc ndo wuov fin-mienh gorngv taux m'jangc nyei jauv camv norm dorngx nyei, yie dorh mbuo mangc Yu^ndaa da'yietv zaang 19 yiemc. Yu^ndaa da'yietv zaang 19 yiemc. Fin-mienh dau, Yie se Gaa^mbe^lien, Gabriel. Yie se Gaa^mbe^lien, dongh souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh. Gaa^mbe^lien benx yietc dauh souv jienv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh paaiv ninh maaih qaqv maaih lingc haic nyei mingh njoux mienh. Tin-Hungh paaiv yie daaih douc naaiv deix fienx mbuox meih. Maaih qangx Tin-Hungh paaiv Gaa^mbe^lien mingh douc fienx. Maaih qangx Tin-Hungh paaiv Gaa^mbe^lien mingh njoux mienh nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh se siepv haic. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou 18 zaang da'yietv yiemc, Matv^taai Ging-Sou 24 zaang 29 yiemc, mv maaih haaix nyungc haih torngv duqv fin-mienh jienv. Fin-mienh mingh nyei dorngx mv gunv nziaaux ndongc haaix hlo, torngv mv duqv jienv. Mv gunv duih mbiungc ndongc haaix seix, torngv fin-mienh mv jienv. Mv gunv ndo wuov nyei maaih ndo wuov nyei tsunami fai ndo wuov nyei douz laanh mboux ndongc haaix seix, torngv fin-mienh mv jienv. Fin-mienh oix mingh nyei dorngx ninh gengh mingh duqv taux yaac mingh duqv siepv. Gauh siepv jiex mbuo ih jaax hnoi douc fienx tong fienx yiem internet. Laauc Yaangh Sou 18 zaang da'yietv yiemc, mbuo mbuo buatc Tin-Hungh paaiv fin-mienh mingh zoux gong ndongc haaix siepv. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx buatc Lugaa Sou da'nyeic zaang 13 yiemc, Tin-Hungh ndongc haaix siepv mingh njoux mienh, mingh tengx mienh, lengc jeiv nyei mingh tengx Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov deix, Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov deix. Fin-mienh njoux meih mbuo ziex nzunc, fin-mienh njoux yie ziex nzunc, siepv gau njoux mbuo ziex nzunc. Mv baac mbuo liemh mv jangx. Yie jangx duqv maaih yietc nzunc fin-mienh njoux yie cuotv yiem 167 wuov diuh freeway fai highway, yiem mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yiem Kienh yiem naaiv Seattle mienh mbuo hiuv duqv nyei. Maaih nzunc nor, yie camv hnyangx haic aqv. Yie ndau wuov nyei njaaux sou bun Green River Community College. Yie niouv jienv cie mingh gau duih mbiungc daaih, jauv maaih benx ndau wuov wuom, benx wuom-domh mingh mv hiuv. Gan jienv naaic mingh, mingh dangh ndau wuov nyei janx nyei cie hlo, ninh mbuo jiex ga'hlen, ninh mbuo nyei wuom za'naaic nqongx bieqc yie nyei cie daaih. Yie yaac aengx mingh ndau wuov yangh zuqc wuov wuom, maaih wuom domh nyei dorngx. Yie nyei cie za'naaic liemh zeih guinh guinh nyei yiem naaic ndau wuov freeway gu'nyuoz. M'daaih maiv haih gorngv haaix nyungc, maiv haih daux gaux, maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Kungx gorngv mbuox Tin-Hungh aac, njoux yie. M'daaih funx jienv daic aqv, weic zuqc cie camv gau nqa'haav deix ndau wuov nyei ziex jaax ziex jaax nyei cie daaih, yie nyei cie guinh yiem naaic liuz, guinh daaih yaac yiem jienv dongh siepv wuov diuh jauv. Liuz aeqv, mangc, yietv mangc buatc dang njaaux njaauv nyei hungx jienv yie daaih, weic zuqc yie nyei cie guinh mingh, nqorngv mingh hungx jienv daaih nyei jauv. Yie daaih nanv jienv wuov พวงมาลัย zuov mangc gaax, cie hnangv haaix nor zong yie, liuz aeqv, yie hnangv haaix nor mun, mun ndongc haaix lauh cingx daaih daic. Ndau wuov yie yiem wuov zuov jienv daic aqv, weic zuqc mv norm ziangh hoc daaih daic maengc nyei qangx. Yie sienx gorngv norm ziangh hoc Tin-Hungh bun fin-mienh mingh tengx yie dangv jienv cie camv gau jiex, mv baac yietv jiex taux wuov norm futv jiex bung, wuov norm futv jiex bung, maaih deix za'naaic oix zuqc jiex wuov carpool lane, maaih deix jiex wuov bung. Yietc zanc jiex, liemh zeih cie sienc nzengc, dangx nzengc, maiv maaih yietc norm cie aeqv, bun yie zin-zin nyanc nyanc nyei ndau wuov niouv cie jiex wuov jauv-hlen mingh dingh jienv wuov jauv-hlen liuz, aav dangh cie daaih aengx maanc-maanc nyei daaih lui-lui nyei daaih aqv. Yie hiuv duqv gorngv naaic nzunc Tin-Hungh bun fin-mienh mingh njoux yie mi'aqv, zeiz naaic yie daic mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh duqv fin-mienh njoux mbuo ziex nzunc, bun mbuo maaih maengc daaih. Hnangv nor ndau wuov nyei, mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh zoux nyei gong za'gengh tengx duqv mbuo longx haic. Fin-mienh se zeix daaih weic liuc leiz orn-lorqc nyei gong. Fin-mienh zoux nyei gong se kungx liuc leiz orn-lorqc nyei gong. Mbuo buatc Yopv 38 zaang da'7 yiemc, mbuo yaac buatc Lugaa Sou 15 zaang da'10 yiemc, yaac porv mengh taux Tin-Hungh paaiv fin-mienh zoux orn-lorqc nyei gong. Hnangv naaic setv mueiz ih ndorm mbuo juangc jienv ndau wuov mangc taux daauh kang daauh borqv se, fin-mienh se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh fai maaih deix mbuo heuc tin-cai. Fin-mienh se maiv maaih orv sin hnangv mbuo baamh mienh. Fin-mienh se maiv zeiz yietc liuz yiem, maiv zeiz yietc liuz ziangh jienv, weic zuqc ninh mbuo benx zeix daaih hnangv. Hnangv naaic Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei hnoi-nyieqc, bun ninh mbuo yiem duqv lauh ndaauv, se Tin-Hungh ganh dingc. Fin-mienh se maiv cing-nzengc, se maiv zeiz benx cing-nzengc nyei baamh mienh. Fin-mienh se maiv zeiz cing-nzengc nyei baamh mienh. Fin-mienh za'gengh benx fin-mienh aqv, mbuo mv haih dorh baamh mienh mingh beiv fin-mienh. Da'hmz, fin-mienh se maaih deix mangc duqv buatc, maaih deix mangc mv buatc, maaih deix gauh camv aeqv, mbuo hluo mv zuqc, mbuo mv haih hluo mv zuqc fin-mienh. Fin-mienh se maaih camv haic. Jangx mbuo mangc taux Ging-Sou, ziex cin ziex waanc nyei, ziex baeqv cin ziex baeqv waanc nyei. Hnangv naaic ndau wuov nyei, fin-mienh se guai haic yaac maaih cong-mengh camv haic, dongh wuov mbuo baamh mienh mv maaih. Mv baac mv gunv ndongc haaix guai, beiv mv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Da'betv, fin-mienh se maiv maaih hnyangx-jeiv, ei Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv hnangv. Fin-mienh maaih domh qaqv caux domh lingc. Liuz wuov da'ziepc mbuo buatc fin-mienh se kungx gorngv taux ndau wuov nyei m'jangc, gauh camv se benx m'jangc, mv gorngv taux m'sieqv. 11, fin-mienh se siepv haic, gauh siepv jiex douz, gauh siepv jiex mbuo haih zoux nyei gong. 12, fin-mienh se benx zeix daaih weic orn-lorqc nyei gong, mv zeiz ciouv nyei gong, mv zeiz cunv nyei gong, mv zeiz zoux waaic mienh, mv baac fin-mienh se zeix daaih weic orn-lorqc nyei gong. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo duqv juangc jienv mangc daauh kang daauh borqv taux fin-mienh se haaix nyungc. Jiex mingh maaih qangx mbuo daaih aengx mangc da'faam caux da'feix.